Tabuk kisa sarik jora wngwi ongkhorjak kha vlog swnamwi. Miya salsa gap wngkha, gap wngmani pore tabuk ongkhorkha iko. Tabuk kisa ani dol rok bai malaigwna, borok bai kisa shopping o logi tongana hinwi nai. Specially Rex and Subuno, bo thangwi kisa shopping o tam tam shopping khai nong nang phunugwi phunuknani chaitokgano. Sunlight power tongkhe iko hai wng tong thas wngwi. Je jaga sunlight power kwrwi hwnkhe aswk rosaya. Bas second or nai tongdi ang bai. Hade bujor twi tamo wnglai man tini shopping o borok bai ang thangwi tongo. Nailaiano aswkno tabuk jora twi bai. Oro sokbai lainai mwkhwtwng parai nailaio. Tabuk oro tam painai sade norok. Iko abono yango. Mwkhwtwng, mwkhwtwng. Pailai bai de tam painai. Rex, Subu. ये कितना है भैया? Kilo 60. Pai tonglai bai kha. Tese gana kheno phunukya no. 20 का दे दो। Norok derlai bai de. Ruhi. N team. N team si. Tam tam tong oro na capsicum, ladies finger. Ladies finger. Tai? Capsicum. Capsicum tang sai bakya? And carrot. Carrot. Brinjal. Vegetable chaat nai sai vegetable. Chang tam pailai na lega phari. Lebu no bo. Motamoti kaham hai da. लेमन कितना है lemon? Chilli. Lemon कितना का है किलो? ये है P. Motor tab khe. Tamo masing ba burang jak sele. Omo so yang ba serok chalai obo. Dosa pailai ga de hingke. Omo kaisa wng rakha busu iko. Dolokni amo hai khlainai. Omo kaisa rega rakha do. Tai tamo tamo ang bongno help khaiman dol hisabwi. Abo nai tongo tabuk iko norok nai tongdi. Aswk omo busu kaisa wng rakha, koita busu ang nono phunukgwi norok nai tongnai ang. Tongo na orange bwswk, omo bwswk 100? कितना है ये? Ba, KG 40 taka. Mane tar mane abo haino pasta rok nai ta. Iko total aswk wng rakha alu tei moso. Wng rwnai aswk teibo teinai ang. Tini ang help khaina hinwi phaio bong logi. Tei kunu ya. Mane alu rok, moso rok bongni je hati wngmani amtwini hinwi phaio ang. Iko aswk wng rakha. Norok nai tongdi bwskango aswkno. Ba, tini mara gari jam. Tini tamo gari jam sla. Pai tonglai borok bisingo, iko. Bisingo. Iko. Te pailai bai, pailai bai. Supermarket kisa habwi naikhe. Tam pai tong lai kha. Tam pai lai kha. Tini ang bai nono ani vlog karnai. Iko. Ani vlog o. Ani bai Musumi. Borok pai tong lai do, pai lai bai, pai lai bai, Ruhi to kakha thasingo. Ruhi, yang naisila kisa. Iko. Pai lai bai, pai lai bai. Pai lai bai. Tai kaisa. Omo bwswk bai kaisa? 60 rupees kilo ko. Omo 60 rupees na, khe bwswk kakha oro? I think four, bwswk ni kali nukliya. Oh, mane gram rok wngkha na? Hingke omo tak bwswk ma rwsinai nya? Abo bono. Oh, acha, acha. Da. Tam aluk ba ha kwchak ni hai se le? Ekdom kwtal na, chang chang. Gangla rok. Emni khe pura fresh fresh no he da, oroni manwi hinkhe ekdom, oroni mal ekdom fresh fresh. Hinkhe bai tei tam nanai nwng, omo simi nakha na kaisa? Omo sobai tei bwsi do. Sini ang 20 taka wng tongkha na motha o aswkno. Tam twi khoroi de fresh fresh kiri bai khe. चिल्ली कितना है? 25 rupees पाव किलो। 20 dada, 20. Ruhi ni da bo. Ba aswk ko. Aswk da nana ya Ruhi? 10. 10 ka? Khasang ka 150 emne bo. Kai ba aswk ini ni. Bai aswk ta kiri na. Aswk no. Total aswk kwrwi ko, choi ko. Oro total, mane 15, tamo nai, 15 kilo le nai ko, aswk total. Aswk no. Aswk no ko. Hwnkhe shopping bo khaibai khe bai ko, aswk wngkha. Yang total na bai hwnkhe. Sina bai khe hwnkhe, oro borok bathak laikha. Cake rok nai tonglaio, cake chalaina phukri ko, cake sobo. Hwnkhe to. Tam jani flavor cake chalaina saimalaya borok tini cake phailaijak iko. Nai tonglaio, aswk, light green bagwi aswk clear wngya. Cake flavor nai tonglaio iko. Ulo norok abo ukulaidi. Borok bag sini yang lai bag nai tonglaikha aboni bagwi. Ulo norok abo mane saina laidi. Hwnkhe orono aswkno norok nai tongdi. Bwskango tei kisa paimani. Tai norok ani o channel no subscribe khai tong, subscribe khaidi. Tai like, share, comment khlaidi. Aswkno bye. Obo, o keng bisingo bo thongno sala. Omo thogo, omo yellow. Omo kudi yellow de. Omo kaisa de sanba. 50. Nwng tam chalani sari. Omo kaisa 50 taka san, 50 rupees. Hello, hara bukun. 150. Acha, acha, da ko iko bai tamno dekha nagina. Acha, da ko om kaka agina vlog o. Rudi. Thank you, bai do. Wano iko kaisa special. Ke yang to bono ke phone sa sini. Cake, cake. Hwnkhe pailai bai khelai bai nong ina. Tai ani friend song rok jotono. Go nongni shopping, he nong shopping pai bai khena. Bai, do. Bai musu. Do, iko tampo paikha sakari shopping rok. Paikha na? Acha, acha, yang sal kokjakmani bagwi mokol nukya hing tongsi ani khe. Do, hwnkhe thanglaisinai. O, himwi tonglaio. Himwi nai hilikya tini ang obo. Hwnkhe shopping to pailaikha. Iko aswk wngkha hotel. Kwbangma busu thupsa wngkha. Aswk mani pore tabuk phiroknani dike thangwi tonglaio. O jaga masa tabuk phirokma jaga masa ani baino nuhukha do. Bo exam ri phirogwi tongo tabuk do. Bo exam ri phirogwi tongmani norok tabuk nukha naidi bono. Bai Songita. Waisa phuru nokno batima mo teng swnamwi ang vlog swnammani. Abono norok kaisa nukma phira naidi phai tongo ba ang bono tei camera gori phunukgo nai. Norok nai tongo tabuk. Bai Songita, iko, yang nasi ekdom, iko manjakha na de, suddenly bang bai oro hai khrapsa. Mungkin ting hating lai mani iko. Tabuk exam pai phainai. Bo sok nangjakha na de bai. A dino batima nung mojong salai mani. Ako bai nung thangai reaction khaikha de. Aswk do bai. Kok tongo nung bai to. Kok tongo bai. Da ko bai nung reaction khaikha de ang saiman nung lengjagwi tongkha. Hwnkhe chwng mane pailai khe pa thajak kablasa. Rex. Hwnkhe pailai nai phirok laikha. Iko aswk wngkha. Tei aswk no hwnkhe phirok lai nai tabuk road cross khailai sinai. Cross khaikhe paikha, tei kwrwi khe iko. Tabuk road cross khaimani pore hwnkhe chwng paisinai. Iko bai, aswk na. Aswk thangra hwnkhe ang le bahai wngkha ba road cross khainai. Oro nai tongdi. Aswkno tinini bagwi hwnkhe paikha iko bong gana sok paikha, bongno tabuk manwi rok rwui nai. Pai rwsinai ta. O, ani vlog oron ses. Tai jotono advance good night, bye.